Hanya hai kathang kafulaisa mahakana kaiturun belai belai ka hambai tinhi kang puna thangai tongkha bosong chapter 1 ni 16 ni bebak verse tinang puna thangai tongo rang bai khnai tongdi borok kaiturni samai bokhokno tubuka tai Daud sanamani jidolo rinok bisingo tonlaikha tai borok kaiturni bwskango sogui yafar mungrok yafar laikha haike Daud sogui yafar mungrok yafar baiui paikhe sobrayungni samung bai borokno hamari rwkha tai bebak Israel borok chela bwrwirokno chamung awan muihan bophon tai angur bwthai kwrani awang bakha Daud baksa Levi rokno Israelni kaitorno khurungpuru sobrayungni samai bokhok bwskango samung khlainani bono hambai rwnani tai lobnani bagwi chongkha Asaph khe bokhorok Sakariya khe bono jubanai jelni semirot Jehel Mattithiah Eliab Benaiah Obed Edom tai Jehel borok khe budukni tamung ma tamnai Asaph khe chewang khorangma khlainai tai Ochai Benaiah bai Jesel khe kaiturni samai bokhok bwskango totorro thagyawi ma supnai hekhe Daud salo swkang Asaph tai bini takukrokno sobrayungno lobwi rwchabnani chongkha lobwi rwchabmani sobrayungno hambai rwdi bini mungno ringdi borok ni thani bini samungno sawi manrwdi bini bagwi lobwi rwchabdi bini bebak kwmamasiensa samungno sadi bini mung kwtharno chungchacha khlaidi bono khulumnairok tongthokdi sobrayung tai bini phanno rutukdi thagya khe bo bai tongna rutukdi bo kwmamasiensa samung tangmano muitu khlainaidi kwmamasiensa khe bo thumano naidi bini seleng Abrahamni gosongrok ani chongjak Jacobni bwsarok bo wngkha sobrayung sini kaito bebak hano bo jeranao bo molbrum brumni kok nok khlaimano bogwi thangya bo samani kok piri kusung chai kwrwngwi tongo bo Abraham bai kok khalaimani Isaac no samai tangmani bo Jacob bai kok khalaimani bo Israel ni thani molbrumni bagwi no tongnai bo hai hwnwi saka angno no Canaan hao rwnai aboni manthai no wngnai borok bangya wngwi tongphuru aro buini hani borok hai wngkha borok dopha tei kaisa dopha ma kiting bai kha kaisa hani tei kaisa hao phiya kaitor borokno kebo bai kuchukjak rwliya borokno kati rwnani habagra no kulkha bo hai hwnwi saka ani chongjak no ta tangdi ani diari no hamya khaidi bebak ha sobrayungni bagwi rwchabdi bebak borokno salbrum mwthangma no saklaidi bini chungchacha dopharokno saklaidi bini kwmamasiensa samung bebak borokni thani sobrayung wngkha kotor tei kuchuk khe lobjakthai bebak mwtai rokni slai bo borom
khlaijakthai tamni hwnba bebak borokni mwtairok takjak mangsui tamni hwnba subrayung chukno harok swnamkha borom bai bugrani mwkhang bini bwskango phan bai tongthokma bini thani subrayung no lobdi joto ha sakani borok bini chwngsacha tei phanni bagwi lobdi subrayungni achwngsacha mungni bagwi lobdi yafarmung tubuwi bini bwskango phaidi sakwthar khe subrayung o khulumdi bebak ha bini bwskango kwlwidi swngchar thir khe bachajak abono norwui manya chukno ha bai ha tongthokdi subrayung se bubakra hwnwi dopharokno sadi twijlang tei bebak aro bisingo tongnairok kutukdi panthor bai tei bebak aro tongthokdi hekhe bolongni bedek buphangrok subrayungni bwskango tongthokgwi rwchabnai tamni hwnba bo swngcharno jera nanani phaio subrayungno hambai rwdi tamni hwnba bo belai kaham bini hamjakma molbrum no tongo aha hwnwi bo sadi chwngno phiyokjadi o kaitor chini mwthangnai hekhe nini mung kwthar no hambai rwui manna tei tei rogwi chwngsacha khlaiwi manna tei chwngno thumwi dopharokni yago mwthangdi Israel ni kaitor subrayung lobjakthung molbrum bono lobdi hekhe bebak borok amen hwndi tei subrayung no lobdi Jerusalem bai Gibeon no khulumani hekhe Daud Asaf bai bini takukrokno subrayungni swmai bokhorok bwskango thagyak khlai salbrum samung khlaina bagwi aro kalangkha tei Obed Edom bai khorok 68 takukrok borokno maat chubanai Jeduthunni bwsla Obed Edom bai hossakhe duglam mwrwngnairok ochai sadok tei bini takuk ochairok Gibeon no subrayung no khuluma jidolo barjak klangjakha subrayung Israel no dagiwi kerongwi bebak swijak tongmani haikhe borok salbrum phung bai sarik bai hayao sokmung sogwi yafarmung ma yafarnai borok bai Pal Heman tei Jeduthun tei kubunrok subrayung no logwi rwchabnani bagwi chongjak tamni hwnba bini soi hamjakma soi molbrum Heman bai Jeduthun logwi rwchablai phuru khe totorok chebangrok tei kubun tamjaknairok no ma tamo Jeduthunni bwsarok khe duglam mwrwkna chongjakha hekhe joto borok sakni nogo epilwi thangbaikha tei Daud bini nukhungno hamarwirnani nogo thangkha. Elma kwthar puroni klaitung. Amen.